So if I ask the question, I expect an answer. So just before we start, I'm trying to say the communication in spreading the gospel. Communication in spreading the gospel. We understand that the gospel are good news. Nokokuba ihlabathi esiphila kulo lizele ububi. Everything that we read about, everything esiyibona TV, everything esiyibona kwi social media platforms zindaba ezimbi. So how then can we as the church city make sure okokuba indaba ezilungileyo whilst kukho indaba ezimbi ziyahamba indaba ezilungileyo? So i-communications department njengoba bekusetshiwo okokuba intsha kakhulu isandubakho. Obviously bezikhona indlela inkonzo bikade isebenza ngazo to communicate kunye nathi, to communicate kunye nehlabathi njalo njalo. But this department is zooming in kwindlela esinokuzisebenzisa to communicate. Mhlambi, the first question that I would ask, why communication in any form of a relationship or any form of into eyenzekayo ibalulekile? Why is it important for us to communicate? Why ibalulekile basikomele? Ndibuza kuwe guys. To communicate. Why is it, even if it's a friendship, relationship, family, why is it important for us to communicate? Why is Any is about the way of one to communicate. I think that in order to make known in izinto ofuna umuntu you are in a relationship with, okay, you are in a friendship with, you have to say something, okay. I'm not sure, man. Okay. I think the reason why I think the reason why we communicate is because in order for us, or in order for an individual like myself to understand the brother man, like to understand what he thinks, what he feels, we need to communicate that, because just by looking at him, I can't understand so we have to talk it out so that we understand each other. Okay, thank you so much. Okay, basically what she said, but it goes even more than just the emotional feeling. It's the spiritual, mental, and the physical well-being of the person. Because it's very easy for people, especially our age, to speak about this future change. So unless you communicate it either in words or kind of text, it doesn't matter in which form. Thank you so much, guys.
Communication is all about passing a message. Communication is all about passing what? A message, understanding how people think and what people feel. Nokokuba i-communication uthe ukuze wazise ane. So zonke izinto zibalulekile and bayinelile wonke umuntu ophenduleyo namhlanje okokuba i-communication why is it important. Enye yezinto ebaluleke ngazo i-communication is to strengthen relationships. Ane? Siyavumelana? Okokuba umzekelo pha endlini andithethi kunye nokunako, I'm not communicating kunye naye, there won't be a relationship intact. Ane? So ukuze kubekho i-relationship, we need to communicate. If she does something enhle, I need okokuba ndincobe. If wenza into wrong ufuneke ndimxelele. If kukho into i-instruction efuneke ndimnike yona, all these things are important for us to communicate ehlabathini. So the same is true about what communication is to the church. Siyayiva le nto lempethuni? Ibandla lethu ikhona indlela elibonwa ngalo ngabantu. Ane? Ikhona indlela abantu, be it ezinye izinto zi-positive, ane? Ezinye izinto zitheni? Zi-negative. Zibonwa lihlabathi ngantoni? Ngebandla lethu. So the reason why it's in a communications department, it's because we need to communicate, to pass the message okokuba why sisenza izinto esizenzayo. And if people don't understand okokuba kutheni amasabatha ene-study lesson ngemva kwemini, kutheni amasabatha ene-Sabbath school lesson abe ne-Sabbath school and all these things. Yeah. Why amasabatha ene-camp meeting? Why amasabatha in a week of prayer? Zonke izinto, why amasabatha esenza efforts? Why ezinye inkonzo asizenzi zonke ezi zinto? Siyayiva le? So as the church, we are given the platform of communication to communicate about why do we do izinto esizenzayo. Not only that, but we also have communications department to inform the world about what it means to be a 7-day Adventist. Now, ndizawufunda into philosophy communication 7-day Adventist. There are many forms of communicative media available to the church today. How many media communicative platforms enizaziyo? That are available to the church today. Television. Omye. Sukoyo yika lutingayo. Yiyo. One. To go. Oh, radio. Okay. Television. Radio. Enye. Yeah? Cell phones. Cell phones. Party cell phones is as new media platforms and it's from a night. Okay, we'll take to know why. Put in this with YouTube, TikTok, Instagram. Now I want you to understand that's why we have the platform communication as young people. I will tell you equally reason as a so kuthiwa zininzi media platforms communicator that are available to the church namhlanje, and therefore inkonzo must use those ones. And any izinto that is available that can be done by the church, the podcasts. Yeah, because sometimes it's important for us to have these things. Sometimes it's a developer with time.
Yeah, because there are things, more especially in Abantu Bacha, that you discuss as Golwell, you understand? And there's a lot of young people I've seen in social media platform, or TikTok, that do not believe Guti. You understand? So, abanye bembaza phuma baye university, abanye already sebe you say university, you meet all these kinds of people that are coming from all walks of life, abanye belief systems ezahlukeneyo. And sometimes if you are not engaging as Ingonzo, if we are not engaging as Abantu Abatsha, if we don't ask questions, if we don't engage those people, then lento kaThixo iya ingabi namdla ebantwini, because akukho mntu who is willing to spread the word. One of the things that's nice in a podcast is that you can sit and have a conversations. Yeah, zininzi izinto that we need to discuss as the church. And if I were to tell you, one of the things that is not a challenge, but it is a burning discussion among young people in the church, is their sexuality and how inkonzo ibaphatha ngakhona. Some of our young people are even afraid of coming out of the closet because, okay, it's not the right way to say coming out of the closet, but to talk about their sexuality, to talk about these things. So if you have a podcast as the church, if we have a podcast where we can discuss things and say, look, everyone has sinned. We are all sinners saved by grace. You understand? If you feel sexuality, struggle by sexuality, don't participate with it while you are struggling. So these are discussions that you can have as young people. Young people, you can have discussions like sitting down and have izinto apho ebeninokuthetha ngazo. So kuthiwa zininzi iphilosophy was zininzi i-media, i-communicative media forms as available to the church, and the communication department is committed in using all these means in sharing the gospel of the salvation. So yonke into esinayo, wena Twitter, wena Instagram, wena TikTok, wena Facebook, njalo niyazibhala mhlawumbe ezinyanzazi. Yeah, zonke ezi zinto we can use them to spread the gospel. You know why it's important for us to use them? It's because abantu bane-narrative erongo ngabantu abakhonzayo nangabantu abakhonza uThixo. And the thing is, while we are not using as platforms esizinikezweyo thina silibandla to spread the gospel, aba bantu bangakholwayo bayazisebenzisa bona. I know of a girl on TikTok who over 50,000 followers. Over 50,000 followers. On TikTok, and then 2,000. And then 2,000 yabantu abanlandelayo ku TikTok. But lomnana ungumuntu ongakholwayo. And she makes a big photo phone yakhe, and then she talks about why engakholelwa ezweni angakholelwa kuzo, which is right yakhe leyana. Siyayiva lana, because yena ngokwenkolo yakhe, ngokwento yena ayikholelwayo, she is able to execute le nto afuna ukuyithetha ngohlobo lakhe. But people who are Christians, people abafana kunye nam nawe, we are afraid of using social media platforms to advance the gospel. We don't talk. All we do, I'm not saying we shouldn't, all we do censor the latest trends, right? Yeah.
I'm sure basinovula TikTok bethu ngoku. Mhlawumbe khona ojayivayo but akanayo ivideo senzisa abasikolo. But unayo igobhotha yayi. But unayo ivideo yakhe apho ajayiva khona okanye esenza the latest trend. Yeah. So one of the things that are important about the communication department, it is to make church attractive to the world. Njengoba namhlanje besine Sabbath school, senze vlog. Senze vlog from the Sabbath school afternoon. We talk, we recite verses after church, we take pictures. We social media platform here, we post as a we have a team that is dedicated in helping us see advance gospel. During the week, event I am sure those that we group here. And guys, especially in Ibako, Ibani corner, we group here so that Nimbeno was to notify your guests in this and see how best you can help organizing available jardina. I've been going to Nutokas ever since the event and Abbevin with Yeswan Ukuchwa and that was a beautiful thing. You can't even to AN's way and spread way of to show them what was happening in Gonzwe. So this is how we should use social media to advance the gospel, because abantu besithi hayi abantu abangamasabatha abaselfish, there is evidence yokuba amasabatha asingobantu baselfish. It's just that if we don't communicate, people will not know how we think, what we feel, and what we do. And it's important for us to communicate everything. Everything. If I were to show you, and I think nobody who's time is in. The next photo is in the hala if not a device. The next photo is in the hala, but now if you know one in effect, the next photo is in the hala, then is photo go that's for the computer, then the photo when you know that is in the Undo that we must see the photo see for take a corner. Yeah. So what I'm trying to say, as is just in the English that we do, recording sermons, make them available. Because if you are not recording these sermons, how are you feeding yourself? And so it's important for us as the church to use as the platforms. All this is done to share the gospel, and especially effective in accomplishing God's mission. A media organization and evangelistic ministries working in cooperation with pastors and laypersons. Yeah. So zonke izinto are important. What is the mission of God? It's in the mission yethu. Nansi mission yethu. Masambeni siyokuzenza abafundi zonke inhlanga ne. Sibathini? Sibafundise. Sibabaptize. Sibayalele. And then we send them again ehlabathini. And the mission yethu, we gather people, we teach them, we baptize them, we command them, and then we teach them to observe zonke izinto abazifundisiweyo. So when they observe, umzekelo, if someone knows
okokuba ungumsabatha and there are certain things ongazenziyo umwine over then ikhulile isukile kuwe lambu naye will gather another person isuke kuye njalo njalo. So it's important for us to do all these things sisebenza kunye siyinkonzo. Mhlambe manikhawuleze sisimusa because the communication of the gospel is the responsibility of the entire church. The communication department is involved in all the programs of the church, seeking to serve both administrators and departments with skills to possess to further these programs. Nansi enye into ebalulekileyo. Le department ye communication ayikho i-department engaxhomekekanga kuyo. For i-poster kufuneka le department ithi make sure that every Sabbath we have posters for the church. And every Sabbath bekufanele ba siyaload i-pictures of each and every Sabbath. I see zintathu inkonzo endizibukelayo ku-YouTube. Western Sabbath, Ngulanga, Fear Plus. Ku-YouTube. I tata ina YouTube. Ina YouTube tata. I know YouTube. But I know even iphosile inkonzo ndizayifumana Western Sabbath, ndizayifumana kwaLanga, ndizayifumana Fear Plus ku-YouTube. Ane le sermon njengoba benginekubhotyi apha zofika ngiyibukele ebusuku. Every Sabbath I watch inkonzo ezintathu. Every Sabbath or every weekend ngibukele izinkonzo ezintathu. You know why uzibukela? It's because ezi nkonzo have made a decision that they will publish inkonzo zazo eluntwini. Sometimes you may get discouraged because you will see bukele abantu abayi-5, bukele abantu abayi-15, but that means something because it's 15 people who were not here that are sitting and watching and recommending to other people. Baninzi abantu abathethayo. We know we are going to develop the department. Yeah. Every Sabbath, that's the most beautiful thing. Uthi uhlele endaweni kuloo ndawo ukuyo ungene nje xa ufika iFear Plus live nansi inkonzo uyayifumana live. Xa igqityiwe laa nkonzo uyifumana ku-YouTube. You understand? So this is where I want to ndifuna ukubethelela khona. Guys, we cannot subscribe ku-Facebook, ku-Twitter, ku-Instagram and not subscribe to channel yaseFear Plus ungumlomtsha. Befanele basonke apha si-subscribe ku-channel yaseFear Plus. Laa nto le it helps us to gain momentum as the church, to get the viewership as the church. You understand? So it's important to subscribe. Xa ubona iFear Plus Church, cofa la button. You cofa la button, subscribe. Yeah, like, share, links and all those things. These are important things. We want to migrate. See you on TikTok. Now, please, just create an account. Yeah, but usisimusuza uthetha ngezo zinto, but bensathetha ngephilosophy. But there any yezinto that I want to talk about msinyane before ndiyohlala phansi. Vision your communication department. The vision of the communications department is to present a positive image of the church. Present a positive image of the church. What I post on Facebook, am I presenting
presenting a positive image of the church? What I post on TikTok, am I presenting a positive image? You can't be a Seventh-day Adventist young person who fought a TikTok nehenes. Nesavana, no, you can't. You know why you can't? It's because I want to know that you are a Seventh-day Adventist. Bayayazi abantu awunozufote notshwala kwi-public ungumsabatha foto useclub lala ngamacala yi-makeup yehla yile xa kwene nawe tafile ibomvu, and then take that and post it and not post anything about the church. The communications department is there to create, and remember we said i-communication yi-responsibility yalo wonke umuntu osenkonzweni. Wonke umuntu osenkonzweni. So whatever you do, you must understand yibanele context yokokuba whatever you do with social media platforms, you are communicating, and people are looking at you and say, Amasabatha enza lento. Be it positive, bazathi abantu Amasabatha enza lento. Xa negative, abantu will say Amasabatha enza lento. So the purpose is to present a positive image of the church. Present a positive image of the church. Mhlawumbe mandime apha. Ukhona umuntu onombuzo bethothi? Ukhona umuntu ofuna uthetha? Mama? Siyabulisa ibandla lingakuninzi ngegama likaYesu. Amen. Amen. Nkokheli, ndakubiza izinkokheli nobuncinci. Inkosi mama. Ndicinga into yobana apha sithetha nge-communication. Yabona ke ngoku, uyayibona mos i-age yam, uyayibona i-age yethu thina senior citizens. Nina ngoku nithetha ngo-Instagram no-YouTube. Thina iifowuni zethu zozokusabela nezokokubana undawoni ngoku, nezokokubana singodukasi siyadibana sizimamele ezo zinto. Ingabe ngoku eli bandla liya kulaa nto into kokubana umsebenzi uyawugqityezelwa ulutsha? Le nto sokucaca uba nihamba ngesantya kangaka. Kanti imbali yoba nditsho noko nkokheli, uThixo uzawusibuza okokuba besithulele ntoni na sikhona apha ebandleni ngendlela enihamba ngayo. Ngoba anifuni kuthiwe hayi, kanti uhayi wayekho ezulwini kwade konakala ke ngoba kaloku zangamanyelwe uhayi. Mna ndicinga into okokubana oku kuhamba okanye kule nkqubela phambili niyenzayo ukujonga apha ngemva into okokubana ingabe nabazali sisahamba ngomlimandlela na webandla, because ngoku indlela enihamba ngayo ingathi nomgaqo kumke phofu, ingathi nomgaqo webandla ungathi ngoku ubekelwe ebucala ulityele. Kangakubana kwenye indawo bendikhabuza kuyo kwase kwathiwa hayi mama umgaqo uyatshintshwa, umgaqo uyatshintshwa, ibe uThixo yena emile esithi ndithi oneendlebe zokuva makeve. Ingabe ke ngoku le ndlela nihamba ngayo no-YouTube nentontoni yinto le mission besithetha ngayo sisithi hambani, ingabe yiyo lesiqhubayo ngoku? Enkosi. Inkosi, ukhona ufuna uphendula mama? Sendinayo impendulo. Ukhona ufuna uphendula mama? Siyabulisa ibandla wethu kuyo. Amen. Sizozama ukuphendula le mama. Matthew 24, I think verse 14. Uthi, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world
Ne? Asikho thina kodwa lo. But siyakwazi manje sibone lapha eSouth Africa. Sifollow isho umuntu ose-UK. Sifollow isho umuntu okwelinye ilizwe, yabo? Le nto beyithetha ye-followers. So when we create a YouTube account, ayikho restricted to only South Africans or only to be seen or viewed in South Africa. Each lot of the message that will be shared in that platform also will be able to reach any part of the world. Then, whether it's TikTok, Instagram, YouTube, but into esinokwenza iqiniseke ngayo is that our content currently, because we have Facebook and YouTube, there is no content that goes onto the page that is posted there ingakhange idlule kwi-leadership yebandla. Amen. So akukho nto senje noma kufakwa ku-TikTok, the TikTok will also be managed by someone or leadership. That is why the church board kukhona i-communications leader who handles the communication. Then the imigaqo ikhona that I can assure you of. Akho content is our post. It's different from my personal life. TikTok ngokwami uthetha ngokwami TikTok zaposta nantoni na le nto ke bethetha ngayo bakho abantu abajayivayo ko-TikTok babo TikTok babo. That is the image that they want to present ngabo bona as themselves. But kule platforms, what platforms citizens as creators in Jazo TikTok, because we already have Facebook and YouTube, but as citizens creators in Jazo, these are the cause. There's a band, and akukho nto ezawupostwa phaa ingakhange igqithe kwi-leadership yebandla. So that is, I don't know if that answers your question. Yeah, Bruce Africa, ukongeza kule nto ithethwa ngomusa, ezi platforms okanye ne-communication department sithetha ngayo yi-department esekelwe yi-General Conference. So into esiyenzayo singamabandla siyifumana from inkokheli kwi-General Conference ukubana mazibe khona ezi platforms zokucommunicate digital ukuze bonke bathetha ngayo ivangeli ikwazi ufikeleleka kwiindawo zonke. Umzekelo kunabantu babili evisaba abakhona kwenzansi kodwa bakhonza kahle plus omnye wabo useChina I think omnye wabo use-UK bakhonza plus evisaba njani ngenxa ye-communication media esinayo. Njengoba nazo into ethembisile indlela emanejwa ngayo okanye iqhutywa ngayo yimigaqo yenkonzo ayishiyi i-church malibana ihamba emgaqweni into eyenziwa kuba kaloku sinomgaqo wenkonzo esikhokelayo, sine-spirit of prophecy esikhokelayo, sinebhayibhile esikhokelayo ezigayidlayo kwizinto esizenzayo. So ngebaluleke kufuna ubandla lingabi naxhala ngoba izinto eziphuma apha izawuba zizinto ezikhulekayo. Nkosi Mtana. Mandinika umntana. Inkosi ngempela le. Hayi ndikhavadi. Inkosi. Okay, umphathi. Ikomiti yelwa le. Ye-communication. Okay, no, bendifuna nje nokongeza yabona mosinanidla ngoba nolithatha. Ndobe ndiyaphosisa uba ndithumise nabo nangoku. Isabadla as well as sisakwazi uyivula apha esipontweni. So yile nto ndiza ukuthi ilizwe libi ngoku but ekubeni kubi kwalo that should not be a hindrance to us ukuba singalihambisa ilizwe because iividiyo ziyayicreata likwam in my safe space andithi unlike uba ndithi ndizohamba akukho salumente udor-to-door ndenza umzekelo qha ngobana yenye le yendlela kahambani ewe awuhambi physically but imessage yona iyathini iyahamba yabo noba uphiwela but the message iyakwazi uthini uhamba lokwenza umzekelo likhona i-influencer endiyaziyo epheka plant-based, strictly plant-based. That is evangelism. Because xa ezobuzwa nje ukutya kwakhe uzawucacisa phaa and kuhle uyakufota kwenze kube kuhle unayo ne-restaurant. That is health message on its own. So nomnye umntu uyakwazi in there, that is now a personal capacity. I'm taking ngento yenza libandla, but it's a personal capacity.
bayaposta ii-videos ingathi sevenkileni ne ungena evenkileni iimpahla zihlanganisiwe ngeyona mbeko ingathi ungena kwazara but uzofika uthathe for free abathengisi impahla le abayipha i-community, you know, but intle iayiniwe yalungiswa sobona every Sabbath evening xa bezoba nala shop bangena kuyo, which is a free shop but it's a shop. Saturday night they post videos, they are singing ingoma kwalapho konzweni kumnandi kulungisa le mpahla for abantu abazokuthi baze ngegazi. That is something esiyibona siphithi nasilapha eGabula siseTechtown but siyayibona that it's happening. Siyashare no-share so that other people can see. Into engemnandi ye-digital world is that ukuba nangama umdabulako poste into andiyithandi le nto okanye ndinento endingayivancam kule nto kamdalulana, ndiyakwazi ukuyishare ividiyo kamdalulana ne ndithi share, ndiyishara kweyam iplatform, ndiyibhale ke ngokweyam i-view malunga nale nto ithetha ngumdalulana. Uyayiva? That is also now a debate. Nomnye umntu uzothi xa efunda kwangayo imali ingathi bayaphazama naye ashere abhale yakhe i-view. So it's a pity that I don't think ukhona umntu oyimanejayo into yokwenza ii-reports up, but ke emisebenzini kwi-marketing kuyahlalwa specifically kwenza ii-reports kuyokuba on Facebook sifuna uyazi uba yintoni abantu abayivilisha the most, zii-post, zii-story or what, so that because it's a business, so that insebenzi kufelekambili, so that bayazi where to fix. But I don't think iripotelo lohlobo sekeyenziwa apho because siyaposta thina ii-videos but zimbalwa izitori like i-short video. Xa sithetha nge-short video na-30 seconds where umntu video rasemshumayele ethetha i-punchline yoba befuna uyesuyeza umntu athi gxuje kweso status because abantu bayadiba nakubukela iividiyo ezinde ukhona uba yonke ibi-2 hours and ndizawuthethela mna okanye nkonzo ndiphostile sana kunzima uba ndiyoyiqala ngoku kusabathulu oko ndihleli efowunini ndibukele ingcono xa isenzeka ngoku ndibe ndibukele ngoku. So that can only be if andikhonzanga apho Fear Plus okanye mhlawumbi ndiyagula ndisebhedini then ndiyazi uba ndizobukela inkonzo live, but for ukubukela iividiyo sometimes 2 hours. So that is why kufuneka kube khona kuzoba khona i-planning because zincinci izitori, they are the ones that are watched the most because it's a short and straightforward video. But again, xana sisiyabona kodwa ndiyathatha off, xana sikwi-digital realms, xa sikwi-digital realms kufuneka kukhona ii-advantages and disadvantages. Ngoba iyakwazi uba into ithethileyo mhlawumbi makuthi ke kule clip kurekhodwe just this 30 seconds part ipostwe, so uyakwazi uthathwa out of context ngenxa nje yento eyi-1 ithethe kumntu oyi-1. But xana uposted the whole video, then people understand where you're coming from. Uyithethe xa bethekile thile, yabo? So let's suppose sizenza zombini sisebenzisane ngolo hlobo eziba sipostile live wakusasa until divine service yaphela, kube khona ii-short clips that we post as stories ezizokwenza abantu babe nomdla oyofuna uyobukela. Yile nto ke ngoku yenzeka apha funeka sibe nezinto ezizawuloba abantu so that they can watch our content. Yile nto yenzeka kwii-platforms zethu because uba ubukele umntu ophekayo okanye ubukele imukbang abantu abatyayo fast foods phaa zizawuvela oko ibengathayisa kabawo kutheni ngokwavela iividiyo zabantu abatyayo oko, but that is because laa video andazocacisa njani but it's technology. If I sit on that video for 10 minutes or 5 minutes or more, then the algorithm will automatically indicate because clearly this is what I like watching because of the amount of time I took to love video. So if mhlawumbi abantu bethu they watch our videos, umntu uzothi scrolla nje kumane kuvela ii-sermons because isikakhulu loo mntu eyona content ayibukelayo leye-sermons. So sifuneka senze izinto ezi-cute ezizawuloba abantu to watch our content. I-content ezobe isithi uyefuyabona, i-content ezobe igxile kwi-mission lesingaphi. And when people ask questions, we comment. See, kube khona umntu ozomane baphendula. So i-communications ngumsebenzi kwayona because sakuhleli funeka umane uloga the page because kukho abantu mhlawumbi abazo-inbox ababuze iphi le nkonzo. There must be
someone there to respond to say, is there 146 great man? So we're on sick. So the page must be active, continually active. So that abantu bakwazi the objective of the communication, it is to reach the society both within the church and external. I hope they understand that. Bakhona abantu abalapha enkonzweni abangasiziyo enkonzweni abangasayifumani inkonzo. So communication helps us to reach those people, and also not only them, but also to reach abantu abangaphandle. Ifuna ke ngokuthi sine outline izinto esibawela ukuzenza siyi communications department. Okay. One of the things that I would love to see happening in Gonzweni, it's a pity ngokuba sihleli apha abantu abaninzi zipensioners. Wonke umuntu ophangelayo ufana nami abekho zipensioners kunye nabantwana besikolo. But we want to develop e-communication yenkonzo, particularly ASF class, to be better and to be at its best. We can only do that if there are people who are willing to assist in konzo, ukuze ukuze communication izokuzaxelela izinto zibentathu esizidingayo kwangoku. Eyoqala into esiyidingayo ifowuni kanye ikhamera. Okay, okwangoku singekabi namali sidinga ifowuni, because bayikhe yaringa ifowuni efotwa ngayo yomntu ucimile lo live ane sidinga ifowuni. We need a laptop ane mhlawumbe ke xa seyikhulile iphasi sidinga la camera enkulu le ifotayo. Zizinto eziya laa nto le ingadityanelwa ndim kunye nomnye umntu ophangelayo sithi sizawuthatha i-contract form for inkonzo u-24 months, ubhatala u-12 months wam, abhatala u-12 months wakhe, siyigqibe laa nto leyana laa contract, laa fowuni ibe yenkonzo. Sizithengele i-laptop. We don't even need a laptop ayikho second hand. Ezawuopereyithwa siyifake ii-programs zokuhambisa ezi nkqubo, ezi zinto zihlale kubantu abenza i-communications. Okwangoku siyinkonzo, we are depending. Enye into esiyidingayo yi-Wi-Fi enkonzweni. Yi-Wi-Fi. Apha eFirplus siyayidinga i-Wi-Fi apha eFirplus. I-Wi-Fi ikhona endlini yam, nomnye ikhona endlini yam. Ngoku sithetha nje sincedwa ngamalungu ebandla ngesisa ngezinto ezizezayo. And that thing is helping, because imagine if aba bantu bebengavumi ngento zabo. Umzekelo, currently si-communications department sine-account yakwa-Canvas. Canvas laa ndawo yokwenza ipostane. Canva, yes, Canva. The account iyabhatalwa everybody, and we don't ask imali for inkonzo because we have made a commitment for inkonzo to say, look, inkonzo sizayinceda ngolu hlobo. This is our commitment, because we want inkonzo be functional. U-Anela nomgala basinceda nge-Wi-Fi neefowuni zabo. So uyayibona laa nto leya, ngenye imini uzawugoduka laa sisi wangapha kule ndawo yakho. uGatyana uzaya kuGatyana asishiye singena needs
Yeah. So I want to appeal enkonzweni into yokuba young professionals mhlawumbe zizayibukela le. Young professionals, let's come together and assist inkonzo. Asinayo project, asinalanduka. Yeah, amaculo befanele basiyawachoma phaa kuculwe ibe yiloo nto kube mnandi futhi. So those are things, because we are trying to build up and have inkonzo emnandi nenkonzo ewarm. Abantu nokwazi ukuphumelela ndibaluthe ngekamera so that we capture quality pictures every Sabbath. Since capturation, we upload them and all these things. So, no second in our before seeing. And so we will. Yeah. So it's a man, nani bangubacha, ambassadors. Nina bangubani ideas, mna kwano wenzi vlog, wenzi vlog, mna kutetu better. Vulikango bemo. Hey, come on, nenza njani, yabona yenza la. Yeyimini nenza. Nenza video nibeke emsebenzini, manje ngifolda. Manje ngibeka ngipause phinde ngibaleke then kuma ngibawula ufaka ne-voice ba ngava nesikhaftini sami yongo hayi nenxa ijasi yami ndibawula ukwenza ivlog khangisifundiseni ukwenza ivlog yo yintoni njena nje mama khangisifundiseni ukwenza ivlog Mandiphinde ndingene nje kancinci. Ndiyayithanda lutsha neenkokheli zenu apha eFair Plus. Nyhani ke nihambela phambili nisenza umsebenzi kaThixo. Akukho uThixo anganinceda konke nikunqwenelayo kuhambe ngolu hlobo nikunqwenela ngalo. Ndizaphuma nje kancinci ndicela ubuza apha ebandleni napha ezinkokhelini. Uthe uLwesithathu asisamsebenzisi nyani sisawenza umthandazo. uLwesihlanu asisayifundisa abantu and ingathi uSathane ungena kancinci ngoba ngoku simane siphuma kodwa ke ndiyayikhuthaza le ndlela ngokuniza ukuqhuba ngayo. Ndicela ukubuza nje kancinci i-VOP yaphelela andazi noba ndiyayazi uba ndibuza kwinantsika engekhoyo kwiprogram kwindawo engeyo program yayo. Mdala kwakukho amakhadi kwi-Sabbath school ayaphi. Ndizibuza nje ezi zinto noba niziphendulanga kodwa ndiyazihighlighta into okokubana that's the one of the reason ndisithi thina bantu badala andazi noba siyaqotha na okanye sisabambe laa ndlela sasiyibambe ngayo le bhanyeli. Nitsho ke nithi liyahamba ibali, funeka ilizwi liyofikelela na-overseas. Ndiyayithanda, ndiyayikhuthaza, uThixo makanincede ayixhase khona ukuze ekugqibeleni kubekho imiphefumlo ezuzekayo, sibekho sonke ubukumkani. Enkosi. Enkosi kakhulu. Manthaba sithi bandule sibabenga malimusiso. Amen. Mhlawumbe before ndikomente manijonge apho but ndithetha nabantu abakwicala. Those abadala ngefowuni ngoku apha kwenzweni yiyeke lo yiyeke ngoku aba badala ngefowuni enkonzweni yiyeke. Mhlawumbi ke ukomenta ezi zinto zigqityothethwa apha zibalulekile kakhulu for ukukhulisa ibandla, for ukuhambisa iindaba ezilungileyo, ukwenzela ukuba sikwazi ukufikelela kubantu bonke
ngamaxesha onke. Kungabikho bani uzawubanzima ukuba sifikelele kubo. Ezinto kuthethwa ngazo esicetyiswa ngazo zisibangele ukuba sikwazi ukufikelela kwiinkalo zonke kubantu bonke. Umhlawumbi ke mandiyithethe elithi bazali akukhuthazwa apha ningabi naxhala. Akukhuthazwa okokuba umlimandlela ushiywe in terms of ukuvangela. Kodwa ngoku zathi iyanatyiswa le nto. Umlimandlela usekhona. Kodwa uThixo basasebenza ii-campaigns zisekhona zokubekwa kwentente kushunyayelwe zisenziwa zonke ezana. Kangangokuba ndiyafuna ukuthi noolwesihlanu be-K Plus basekhona. Amen. Al-K Plus siyakhonza ngolwesihlanu. It's just that kuthe kongena ubusika. Sathi ke ngenxa yeemeko ezikhoyo sathi ke noko masinqumane ukusebusika. Asifuni noko abantwana bakaThixo bamsole uThixo bathi besiye enkonzweni sehlelwa yinto ethile. Samisa uzawuphinda xa kungathi kungena into wasahlobo siphinde kwakhona sibuyele back to Friday. Sibuye sizovula isabatha apha enkonzweni. Asizokuyivula ku-YouTube. Asizokustream live. Mhlawumbi masithi sawustream live silapha enkonzweni. Ezile ohlobo senza ngalo sizawuyenza kodwa silapha enkonzweni sikhonze silapha enkonzweni. Siyakhuthaza ukuba ibandla libuyele kumlimandlela. Libuyele kumlandela yakudala. Asiyishiyanga. Kodwa le ndlela intsha kuziwa ngayo ikhuthaza ukuba even nabantu abatsha kodwa umdala kunanzi kubrother bethetha ngayo kunye no-Sister School nabanye abaku-communication department bethetha ngayo ukuba at least noko kwezi platforms bayifumaneke inkonzo makungadominate kooTikTok ezinto bethethwa ngazo apha. Noko siyinkonzo masifumaneke, masingabi semva, masifumaneke ko-YouTube, masifumaneke ko-Facebook. Zonke ezi platforms zenzelwe thina ukubana ngaba sizisebenze. Qha ke inkonzo ke ithatha ixesha ukukhula. Siza kuyi-understanda bona abantu abakhulu ayikangeni kwisystem yabo le nto, kodwa inkonzo isenayo ithi mayenziwe loo nto. Manezuze ke xa ndizohlala phantsi kwenziwa apha into esimila to i-podcast le ubrother bethetha ngayo apha. Kwabekho ikhawushi zambili. Kweli cala kwahlala umfundisi banekhumbula umfundisi nomem. Kweli cala ngapha kwahlala umfundisi ukhotela nekhumbula. Yayinhle la yanakiswa. Uyazi uba kukho abantu bonke after yenziwa abeza babangabantu macala zindoni ezi zinto nize-introduce enkonzweni. Zindoni ezi zinto nizenzayo nibeke ikhawushi lithini nentoni. Yindlela yokukhula. Sizawukhula sizaze siyibone ukubaluleka kwalana. Yinto ekhoyo le engenileyo. Phaa kwakungathethwa ngazinto zehlabathi kodwa kwakuthethwa ngezinto ezakha ibandla. Uyazi uba yenziwa ngu-former president former president webandla osebenza kwiGC ngoku ebengenawude enze into ibandla elingalipromothiyo azoyenza ebandleni. Qha ke thina singamalungu ebandla sikangeni bit by bit. Into leyo i-communication department mayiqhubekeke ifundise. Isifundise senibandla sizawude ke ngoku singene siyamkele. Amen. Inkosi kakhulu. Xa siqhubekisana
inkonzo esikuyo inkonzo ezama ukuhamba namaxesha, ngaxeshanye ingazophuli ii-principles neemfundiso zenkonzo. And xa ufunda umoya wesiprofethi kufuneke ufunde in context ngokomxholo. Amen. Umzekelo, ikhona indawo eyayisithi abantwana mabangathengelwa ibhayisikili kumoya wesiprofethi. Amen. Abantwana mabangathengelwa ibhayisikili, bangathengelwa ibhayisikili. Ngo-2000 kwaqhabaza abantu ababefundisa into yokuba abantwana mabangathengelwa ibhayisikili. But xa ufunda ngokomxholo, you will understand into yokuba when Ellen White wrote okokuba abantwana mabangathengelwa ibhayisikili, ibhayisikili ngala xesha yayi-mode of transport eyayi-expensive. But i-principle wayeyizisa yinto yokokuba abazali mabangachithi iimali ezinkulu ezintweni yabo. Namhlanje ungafana nokuthi xa usithi abantwana bangathengelwa ibhayisikili, uthi umntana simthengela imoto engakabi ready for one. Yeah. So don't spend on expensive things. Expensive things should be clothes, njalo njalo. Yeah, whereas you can just take that money and invest it, save it for education. Yeah. So, zikhona izinto ezenzekayo, but funeke understand ngokomxholo wexesha esiphila kuzo. There was a time i-independent ministries zazikrokreleke ukuthi une-independent ministry eqile uphumile enkonzweni. But we understand with time, ziyezamkeleka zazizinto ezi-embracewayo inkonzo. And we hope into yokuba communications department that with ixesha sizakuunderstanda ezi zinto sizibone, nokuthi nje abantu abakhulu shem mabangabi nawari ngokuba banothini. Sanoba newari uba ninothile. Nani bantu bakhulu inkonzo ilenzile ulungiselelo for nina. Amen. Amen. Umzekelo, ndime apha siyathetha sithetha kunye nani. Ushunyayelwa phezu kwenu, ufundiswa phezu kwenu. But kukho abantu abayi-30 abafumana laa nto phaa. Amen. So nani niyazifumana ezi zinto bazifumanayo kwabantu, banizifumana ke ngoku nina first grade. Ngoba nihleli apha, sawusanoba newari. And also nokuthi nje unyanisile umdala xa esithi akukho nto yenziwayo yinkonzo that does not pass leadership. Uyazi uba le nkonzo inochuku nangeposta. Akho posta ipostwayo ngaphandle idlule ebadaleni. Njengokuba ndingumphathi we-communications, anovela ndenze iposta ndiyiposte ndingakhange ndidlule ebadaleni, because if kukho anything kulaa posta ekufuneke bephendule ngayo, yeah, bazawubuza uba ulinuka ngubani igunya lokuba ukhuphe iposta. Uyibhalele ntoni le nto ibhalele apha? That is igunya that is invested kubo to interrogate okokuba iposta xa iphuma ine-details ezi-right, bayayijonga. Kanti bazininzi ezibuyileyo kuthiwa uyibhale rongo le file. Yeah. Hey, ngihamba ngu-enje kuthiwa uyibhale rongo, because baye-understand i-magnitude yento yokokuba xa ubhale ifani yomntu rongo, laa mntu may be offended. Ufuneka uphinde ubuye uyoyenza kutsha, uyenze kakuhle ngohlobo ufuneka ngalo. So akukho nto yenziwayo enkonzweni that the leadership is not aware of. Yonke into esiyenzayo
communication eyenziwayo nantoni na ivula i-leadership. Ithi xa ifika kwi-leadership, eyithatha i-leadership iphose ebhodini. Bakho umntu okomentileyo, umntu ubona into, then iye ebandleni. But trust into yokokuba whatever is done enkonzweni, it is done under i-supervision yabantu abamiswe yinkonzo okokuba babe liliso lebandla. So everything that we do enkonzweni siyenza ngolo hlobo. And I hope abantu abatsha, I want to appeal to them, guys, let us improve on how we use the social media platforms zethu. And then, uyacula, sometimes kakufaka ivideo pa ucula, yabo, abanye bazithethe, give a short thing, ngoba devotion, uthethe usenze into positive. By doing that, you are giving a good presentation of what the church is. Ukungena kwami emonzweni, I went to utata wefriend yami wayengumfundisi kwenye cawa, wathi xa ethethe ndimchazela okokuba ndizawuba ndidicide okokuba ndibe ngumsabathi. Wathi kum, you have made the best decision. Elabandla liyabafundisa abantwana bakho. Ane? So, masingayigcibhini laa nto abantu bayaziyo ngathi. Masingayichithini. Laa nto abantu bayaziyo ngayo ngenkonzo, masingayichithini. Very beautiful. Levephelele sisemgidini kandoda. Ndiwubone kwi-social media platforms, eclipse zomgidi. You know what people say? Intle lento le yomgidi. Akho no-one onqwelileyo. Abantu onqwelileyo abano-one. Kuthethwa abantu abathethayo abakhethiweyo uba mabathethe, bathetha kamnandi, njalo njalo. Zonke izinto, those are important things. Ane, masingayichithini bandla. Sizawuba nevesi phambi. Bengicela sithobeni inhloko, siyivaleleni inkqubo. Asithobeni inhloko. Malosolungileyo siza phambi kwakho. Sibulela mzali ukuba uthe wasigcina kwade kwaleli thuba. Sicela ke Thixo namandla xa siza kufumana ilizwi lethu lokugoduka okokuba uhlale kunye nathi ukusigcine. Vula iinhliziyo zethu, khapha Thixo namandla abantu abakhulu abaphumayo bagcine endleleni bayofika emakhaya bengabaphilileyo. Sikelela abantwana bakho kwizigulo eziqubulisayo nezifo ezikhawulezileyo. Sincede Thixo namandla konke esikwenzayo kunika usuku kunye nembeko egameni lakho ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Benza kucela sithabatheni ingoma. Masiphakame ngayo. Now
bawuthanda ukubela khona emazweni abasebenza bulela ngesikhathi siphambilana sabantu lazo kunomsebenzi sicela ukuthi inkosi yababizozo ukuthi ke manje izwi yakho lihle kwakho esikhulu zethu hlala bonke bawo ukuthi athi onke amazwe akade ahlale ezingeni hlala kuba lokubalana ngimoniso ngicela ukuthi ashirishe izwi lakho uyisele ke bawo kuluyikho kuze kuthi ke bamusebenzi konke abenzi akuthethe ngokufanelekileyo konke lokho sicela kuze sisana ukuze kusenzeke Yesu sizabuye amen. Besithethe ke ngokupresenta a positive image of the church and ngathi yasebenza namike kaMisa. Besithethe ngokupresenta a positive image of the church. Le nkonzo igcwele ngabantu abatsha. Sicela xa sithulayo sithuleni okungathi sithule ukugqibela ngomdla. Okwesibini kube umuntu ozosithulisa apha phambili. We are presenting a positive image of the church. Kubekho umuntu oza kusithulisa xa sithula unumber 89. Sizawuthula unumber 89. Musa, liza phambili. Ukhawuleze uzopresenta a positive image of the church. Nina senikule ngomdla presente a positive image of the church. Ane? Niyafotwa ngo number 89.
name of our Lord Jesus Christ, amen. Today I have decided to speak to the youth because it seems like the youth has been facing a lot of pressures. Sometimes I think to myself, there is a quiet, exhausting warfare that takes place in the dark corners of the human heart. It is the warfare of trying to outrun a shadow. And that shadow has a voice. It is the voice that waits for the room to get quiet. Waits for the achievements of the day to fade. And whispers a singular, devastating verdict. You are not enough. You have fallen short. And you are simply not worthy. Many of us spend our entire lives trying to outwork that voice. We build titles. We put on the right clothes. We serve. We smile. And we present a polished version of ourselves. But underneath the armor, we are tired. We are tired because we feel like we are constantly auditioning for a position. A position we are destined to lose. We feel like an imposter in our own lives. Waiting for the moment the curtain falls and everyone sees the truth. That we just don't measure up. If you have ever carried the heavy, suffocating weight, weight of feeling like you are always falling short of being worthy. Worthy of love. Worthy of peace. Worthy of the calling on your life. Or worthy of God. I want you to know you are not alone in that darkness. In fact, in a parable, someone else walked that road. He stood in the mud of his own making, rehearsing a speech born out of deep. Aching unworthiness. Let us look at his words on Luke chapter 15 verse 21. And the son said to him, Father, I have sinned against heaven and in your sight, and I am no longer to be called your son. This is the moment the prodigal son finally
hits rock bottom. apha le ndoda ifike kwanqingetse. But notice something crucial. Ndifuna uqaphele into ebalulekileyo. His greatest agony in this moment, eyona nto imvisa kabuhlungu ngeli xesha, it is not that he is just hungry or lost all of his money, ayisinto yokokuba elambile okanye ephulukelele lithemba, or that he is sleeping with pigs. okanye elala kunye neehagu. His deepest agony is the loss of identity. eyona nto imhluphayo yinto yokokuba uphulukene kunye nobumna bakhe. He looks at his hands, he looks at his life and concludes, ujonga izandla zakhe, ajonga ubomi bakhe, agqibe I am no longer worthy. athi mna andifanelekanga. What do you do when your history disqualifies your destiny? Wenza ntoni na xa imbali yakho ikuchitha kwikamva lakho? What do you do when the gap between what you should be and who you actually are feels too wide? Wenza ntoni na xa umsantsa kwinto oyiyo nento ebekufanele uba uyiyo umkhulu? For so many of us, our relationship with God, Abaninzi bethu ulwamano lethu kunye noThixo, the relationship with ourselves, ulwamano lwethu kunye neziqu zethu is defined by this very verse. zichazwa yile vesi. We become transactional. Sisiba abantu abananiselanayo. We think because I fell short, I have to settle for less. Uthi ngenxa yokuba unempazamo uthi hayi noko mandithathe lo mgama usezantsi. I have to work my way back. Mandisebenze okokuba ndibuyele kwindawo ebendikuyo. I have to be a servant because I can no longer be a son. Kufuneke ndibe sisitaka ngokuba andisakwazi ukuphinda ndibe ngunyana. But today we are going to sit in this uncomfortable space. Kodwa namhlanje siza kuhlala kule ndawo kanye ingekho mnandi. We are going to look at what happens when our deepest sense of unworthiness, Siza kujonga okokuba kwenzeka ntoni na xa siziva singento yanto. it collides with a father who refuses to let us finish our speeches. Ingqubana kunye notata ongafuni okokuba silahleke ngonaphakade. The title of today's message is, Isihloko salo myalezo wanamhlanje uthi It Seems Like I Always Fall Short of Being Worthy. kukhangeleka ingathi mna andiyonto yanto. We live in a world that operates entirely on a system of merit. Siphila kwihlabathi apho kufuneke kubekho izenzeleli. From school to social media metrics, Usuka esikolweni uya ku-social media. the message blasted into our minds every day is clear. Umyalezo ongcolayo ezindlebeni zethu ucacile ngulo. You must earn your place. Kufuneke uyisebenzele indawo ofuna ukuba kuyo. For our young people, Abantu bethu abatsha, this pressure is suffocating. olu xinezelelo luyasifixanisela. You are carrying anxieties, Unamaxhala onawo, academic burdens, izifundo, imithwalo yezifundo, systemic pressures that generations before you never had to navigate. izinto ezenzekayo ezazingenzeki kubantu bangaphambili. Yet instead of receiving empathy, Endaweni yokokuba ufumane uvelonye novelwano, you often hear older generations label you as fragile, weak, or entitled. uye uve abantu abangaphambili kuwe besithi ubuthathaka, awunamandla, uweak, akukho nto nokuyenza. But let us be honest about how human psychology and trauma works. Kodwa masiyithethe inyani okokuba ingqondo yomntu isebenza njani na. A critical remark doesn't magically become harmless just because a person who said it thinks they are being tough. Into ethethwa ngumntu kuwe ayinje ingabi nabo ubungozi ngenxa yokokuba ithethiwe. When people minimize your mental health struggles, it doesn't make the pain any less real. Xa abantu bethu bekujonga bazithobe indlela ofilisha ngayo noziva ngayo ayitshintshi into lo. It just makes the weight heavier. Lento yenza umthwalo ube nzima. You find yourself sitting alone Uziva uhleli wedwa or staring in the bedroom ceiling thinking, it seems like I always fall short of being worthy. uzijonge uhleli ebhedini ujonge phezulu ube nento ezithi ingathi mna andiyonto yanto.
this is exactly where we find the younger son in Luke chapter 15. Simfumana lonyana umncinci kule ncwadi kaLuka chapter 15. After blowing his inheritance, Emveni kokuba ebuchithile ubutyebi bakhe kunye nelifa lakhe and hitting rock bottom in the pig pen, waze wayokuntlitha ezantsi ngenxa yobomi. he starts doing the math of unworthiness. Waqalisa ukuhlala ebala into yokokuba akafanelekanga. He rehearses his speech. Umane esipractice esi speech sakhe azokusenza. I will arise and go to my father, and I will say to him, Esithi ndiyakusuka ndiye kubawo ndithi kuye, Father, I have sinned against heaven and before you. bawo ndonile kuwe kunye nawo amazulu. I am no longer worthy to be called your son. Andifanelanga okokuba ndibizwe okokuba Make ndingunyana me wakho. like one of your servants. Yenze okokuba ndibe ngomnye wezitaka zakho. Notice what he did. Ndifuna uqaphele into ayenzileyo. He allowed his failure to redefine his identity. Wavumela ukusilela kwakhe okokuba kumcacise kumchaze okokuba ungubani na ebomini. He figured out that since he fell short, he had to settle for lower status. Wanento ethi ngenxa yokokuba esilele makawuthobe umgangatho. He thought he had to earn his way back into the house. Wayecinga okokuba kufuneke eyisebenzele into yokuba abuyele ekhaya. How many of us do the same with God? Bangaphi kuthi abenza lo mpazamo beyenza kuThixo. We think if I can just pray longer, read more, or suppress my anxiety, Sicinga okokuba ndithandaze umthandazo omde okanye ndafunda mhlambi ndiyakwamkeleka kwaThixo. but look at the response of the father. Kodwa ndifuna sijonge indlela utata asabela ngayo. But when he was still a great way off, Uthe esekude, his father saw him and had compassion, uyise wambona wanovelwano kuye. and ran and fell on his neck and kissed him. Wabaleka wawa entanyeni yakhe wamanga wamphuza. The father didn't wait for the son to keep up. Utata zangamlindele unyana ade ayokufika. He did not wait for him to finish his speech of unworthiness. Akazangamlindele okokuba asigqibe intetho yakhe yokungafaneleki. In ancient Near Eastern culture, Ngokwemeko zangaphaya East, a dignified older man never ran. umuntu ongutata osele ekhulile nosesidibeni ebengabaleki. It was considered deeply humiliating. Lento ibibalelwa ekuthini ilihlazo into yokubona utata ebaleka. The father disgraced himself to protect his son from the shame of Lo his tata wazenza ihlazo ukuze akhusele unyana wakhe. In the book Christ Object Lessons, Kule ncwadi Christ Object Lessons, Ellen White captures this breathtaking moment. uDr. White uthetha kanye ngale ndawo. The father will permit no disrespectful eyes to mock his son's wisdom. Utata akazange avumele liso liza kumdelela umntana wakhe okokuba limbone. He takes from his own shoulders the broad, rich mantle, Wathabatha emagxeni akhe le ngubo inkulu and wraps it around the son's wasted form. wamambathisa ngayo unyana wakhe. And the youth sobs out his repentance. Le ndodana yalila kuba izisa inguquko yayo, Saying, isithi, Father, I have sinned against heaven. tata ndonile kuwe nakuwo amazulu. I am no longer worthy to be called thy son. Andifanelanga ukubizwa okokuba ndibe ngunyana wakho. The father holds him close to his side Utata wamsondeza kuye and brings him to the house. waze wamsa ekhaya. No opportunity is given for him to ask to a servant's place. Akwanikwa thuba lokokuba acele indawo yokuba sistar. Your worth was never based on your performance. Your worth was never based on your performance. Ukubaluleka kwakhe kwakungaxhomekekanga okokuba wenze ntoni The na. father's mantle of grace covers your anxiety. Le ngubo katata wakhe yayimgquma amaxhala akhe. Your brokenness and your perceived fragility. Ukwathuka
ubuthakathaka bakhe obubonwa ngabantu. When you feel like you are falling short, Xa uziva ingathi ungumntu onempazamo, there are certain songs that remind us that our standing before God is anchored in His love. zikhona ingoma ezikhumbuzayo okokuba ukuhlala kwethu kuThixo kuxhomekeke eluthandweni lakhe. In His love and not in our perfection. Eluthandweni lakhe hayi ekugqibeleleni kwethu. We sing the words, Siyawacula la mazwi, chief of sinners though I be. ndingumoni omkhulu. Jesus shed His blood for me, uYesu waphalaza igazi lakhe ngam, died that I might live on wafa ukuze ndibe nobomi, life, lived that I might never die. waphila ukuze ndikaze ndife. And when your mental health is failing, Xa ingqondo yakho isilela, and the voices around you say you are strong enough, namazwi ekusebezela okokuba awufanelekanga, we find refuge in the truth that we don't have to be strong. sifumana inkuthazo nenkuselo ekuthini. There's a song, Rock of Ages. Sikwingoma ethi liwa lamaphakade, Rock of Ages cleft on me. iliwa lamaphakade elilungiselelwe mna. Let me hide myself in thee. Ndizenze okokuba ndizifihle kuwe. Let the water and the blood from thy Vumela side amanzi kunye negazi aphume phangweni. be of sin the double cure. Ibe liyeza lokundiphilisa. Save from wrath and make me pure. Ndisindiswe kwingqumbo ndenziwe ndihlambuluke. You don't have to carry the burden of proving your worth to the critics. Akukho sizathu sokokuba uthwale umthwalo wokubonisa abantu okokufanelekile Or even to yourself. okanye kuwe. Your worth is a settled fact, Ukubaluleka kwakho yinto evunyiweyo, signed in the blood on Calvary. isayinwe ngegazi laseKalvari. Ephesians chapter 2 verse 10 says, Ama-Efese, for we are His workmanship, kuba thina singumsebenzi wezandla zakhe, created in Christ Jesus for good works, silungiselelwe sadalwa nguYesu kwa imisebenzi elungileyo. which God prepared beforehand that we should walk in them. uThixo awayilungisayo ngenxa yangaphambili ukuze sihambe kuyo. You are not a mistake, Awuyompazamo, a burden or fragile failure. awungumthwalo okanye umntu osindekayo. You are God's intentional handcrafted masterpiece. Wenziwe nguThixo ngesandla sakhe. Isaiah 43 verse 4. Isaiah 43 verse 4. Since you were precious in my sight, Unqabile emehlweni you ami, have been honored, ubalulekile, and I have loved you. ndikuthandile, Therefore I will give men for you, ngoko ke ndiyakunikezela ngawe, and people for you and for your life. nabantu ngalo ubomi bakho. The creator of the cosmos looks at you in the darkest, Xa uThixo odale ihlabathi ekujonge kumnyameni, most anxious moments, he says, ixesha lakudala lithi you are precious, honored, and loved. uthi uyathandwa kwaye unqabile. Romans chapter 8 verse 38 to 39. AmaRoma chapter 8 verses 39. For I am persuaded that neither death nor life, Kuba ndigqiba kwelokuba akukho kufa nakuphila, nor angels, nor principalities, nor power, oozingelosi namagunya nabaphathi, nor things present, nor things to come, izinto ezikhoyo nezizayo, nor height, nor depth, ukuphakama nokwehla, nor any other thing created, nayo nayiphi na into edaliweyo, shall be able to separate us from the love enako ukusehlula eluthandeni lukaBawo, which is in Christ Jesus our Lord. olukuYesu Kristu inkosi yethu. Your mental health struggles, Xa ubulaleka ngokwasengqondweni, your low self-worth, xa uziva ingathi awuyonto yanto, and the heavy words of critics cannot separate you from His love. namazwi okugxekwa. Zephaniah chapter 3 verse 7. uZefaniya unamazwi athi, The Lord your God in your midst, uInkosi uYehova iphakathi kwenu, the mighty one will save. oyena umkhulu uyakusindisa, He will rejoice over you with gladness. uyakuvuya
of inadequacy. Xa ingqondo yakho isithi andanelanga, God promises to quiet your anxiety with His love. uThixo uthembisa okokuba awathulise amaxhala akho. 1 John chapter 3 verse 1. uJohane wokuqala, Behold, what manner of love the Father has bestowed upon us, bonani uthando olungaka asenzele lona that uBaba. we should be called the children of God. Olu lokokuba sibizwe okokuba singabantwana bakaThixo. Like the prodigal son, you are a hired servant. Njengonyana wolahleko awusiso isidanga, You aren't on probation. awukho enqebeni, You are a child of the King. ungumntana kakumkani. Psalms 139. Ndumiso 139. I will praise you, for I am fearfully and wonderfully made. Ndiyamfunqula ngokuba ndenziwe ngokweyikekayo. Marvelous are your works, and Mikhulu imisebenzi sakho. let your soul know it deeply today. Imiphefumlo yenu mayazi namhlanje, Exactly as you are, njengokuba usazi. even in your fragility, you are wonderfully made. Naxa ubuthathaka wenziwe ngokoyikekayo. Ellen White writes in Steps to Christ, Utata White ubhala kuSteps to Christ. the relations between God and each soul are distinct and full. Ulwamano phakathi kukaThixo kunye nabantu Are distinct, nomntu ngamnye. are distinct and full, as though there were not other soul upon the earth. Xa uThixo ekujonga ukujonga ingathi akekho omnye umntu emhlabeni. Not another soul for whom he gave his beloved son. Akekho omnye umntu awanikela ubomi bakhe ngawo. If you were the only person on earth, Okokuba ubinguwe kuphela emhlabeni, Jesus would have still died for you. uYesu ngawaye kufele nawe. That is what you are worth. Yinto leyo obaluleke So ngayo. when the world tells you that you are not enough, Xa ihlabathi lisithi awubalulekanga okanye awuyonto yanto, and when your own heart tells you that you fall short, nenhliziyo yakho isithi uyasilela, look at the Father running down the road towards you. khangela ubawo ebaleka esiza kuwe. He is not coming with a list of your failures. Akazi ephethe ukusilela kwakho. He's coming with you with a cloak to cover you, Uza ephethe ingubo yokukugquma, with arms to hold you, neengalo zokwanga, and a voice to tell you, you are my child, nelizwi lokukuxelela okokuba ungumntana wam, and you have always been worthy. kwaye ubuhleli ubalulekile. Family of God, look at how the story of Luke chapter 15 ends. Lijonge eli bali okokuba liphela njani na. The father does not just wrap the boy in the cloak and slip him into the bag, Akamgqumi nje, but the father said to his servants, uthi kwizitaka zakhe, bring out the best robe and put it on him, yizani neyona ngubo, and put a ring on his hand, and nimfake sandals, umnwe, nimfake umsesane, and sandals on his feet, nembadada, and bring the fatted calf, nethole eliketyisiweyo, kill it, and let us eat and be merry. silixhele, silityeni, size sonwabe. For this my son was dead and is alive again. Ngokokuba unyana wam ebefile, ngoku uyaphila. He was lost and is found. Ebelahlekile, ngoku ufumanekile. The father didn't put his son on probation. Lo tata akazange ambekele bucala unyana wakhe He did athi not tell him, let us see, can you keep the room clean for 2 weeks? athi sizakhe siqoqoshe igumbi iveki zibe mbini, And then we'll talk about a feast. ngoko sizawuthetha ngesidlo. No, the grace was immediate, public, and extravagant. Ubabalo lenzeka ngoku kwaye yayinkcitho kwaye lalubonwa ngabantu. The ring signified authority. Iringi lena yayisithi unegunya. The sandals signified he was a free son, Iimbadada zazisithi ngunyana okhululekileyo, not a barefoot slave. hayi isitaka esihamba ngeenyawo. To every young person here, Kuye wonke umntu omtsha okhoyo, and to anyone who has been suffocated by the heavy lie that you are too broken, naye wonke umntu ocinezelelwe bobuxoki bokokuba wophukile or too unworthy to be loved, nokokuba awufanelekanga. the feast is for you. Isidlo silungiselelwe wena. The critics may still be talking on the porch, Abagxeki bangabe kanti basathetha just like the older brother did. njengonyana omkhulu
awenzayo. They might still be calculating your mistake and questioning bangabe your strength. babala impazamo zakho, But their voices do not drown you out the music inside the kodwa Father's house. ilizwi labo alichithi ligubungele uthando lukababa. Their opinions do not change the reality of your identity. Indlela abacinga ngayo ayitshintshi into oyiyo. You are not defined by what others say about your generation. Awuchazwa ngento abantu abayithethayo ukuba umnombo wakho uyintoni na. You are defined by what the Savior did for your soul. Uchazwa yinto ubawo akwenzele yona. As we close our hearts in reflection, Xa sivala inhliziyo zethu sibheka ngasemva, let the words of the classic Adventist hymn be your final response. la mazwi engoma, Lord, I believe thy power, Nkosi ndiyawakholelwa amandla akho. thy word I obey. Nelizwi lakho ndiyalithobela. I wander comfortless and alone. Ndiye ndahamba ndingenamthuthuzeli. When from thy truth I stray. Ndemka emgaqweni nasenyanisweni yakho. Lord, I believe. Nkosi ndiyakholwa. Help dull my unbelief. Ndincede okokuba ndiyeke ukungakholwa. My faith is weak, my doubts arise. Ukholo lwam lubuthathaka neentandabuzo zam ziyenyuka. Oh Lord, send me relief. Kodwa Nkosi ndithumele inkuthazo. You don't need a perfect track record to come to Jesus. Awudingi okokuba ugqibelele ukuze kuYesu. You don't need to have your mental health entirely sorted out. Awufuneki zobe kanti nokwasengqondweni ume kakuhle ukuze kuYesu. Your self-worth flawlessly built up. Ngokancinci kancinci iya lento ikhula kuwe. Bring your weak faith. Zisa ubuthathaka bakho kuYesu. Bring your heavy heart. Zisa inhliziyo yakho enzima kuYesu. Bring your exhaustion from trying to be enough. Zisa ukudinwa kwakho ekuthini okuzameni okokuba ube kanti ungcono kuYesu. Ellen White states, arise and go to your Father. Udade White uthi phakama uye kutata wakho. He will meet you a great way off. Uza kubona usekude. If you take even one step forward. Okokuba uthabatha nje unyawo olunye ubeka phambili. In repentance. Enguqukweni. He will hasten to enfold you in his arms. Yena uyakunqama uThixo akwambathise akwambathise. Inkosi masicela ukufuna ngelizwi lakho. Amen. Amen. Ngicela siphakame kwindawo sibuzo. Malusolungeyo siza phambi kwakho. Size usongubonela Thixo nomandla okokuba sifumene ithuba lozokuhlala endlini yakho sifumana amazwi akho. Sizisa ngokukodwa Thixo nomandla usiphe sihle. Sibulela yebo Nkosi that he has taken time ukulungiselela Thixo nomandla ibandla lakho for umphako esiza kuwuphatha ngeveki. Linene Thixo lamandla okokuba zininzi izinto esizileqayo. Linene Thixo lamandla okokuba zininzi ii-voices ezitshoyo ezinhliziyweni nasezingqondweni zethu. Ezi zinto zonke zibangela okokuba sidinwe. Siphale Thixo lamandla ukubona umbono omkhulu. Ngelinye ixesha Thixo lamandla ngenxa yempazamo esizenzileyo. Siye Thixo lamandla sizibone singabantu abangafanelanga okokuba sisondele kuwe. Kodwa ilizwi lakho namhlanje liza kuthi lisithi okokuba nje sithabathe unyawo lwalinye ekuzeni kuwe, wena uyakuthabatha amahlanu. Awuneni Thixo lamandla ukuthabatha unyawo, kodwa usiphethele ingubo ekubulungisa bakho, ukugquma Thixo lamandla ubuze bethu nobunikiniki bethu, ukuze Yehova Nkosi sifane kunye nawe. Sincede ke Thixo lamandla as we are about ukungena kule veki. Help us Yehova Nkosi to overcome ebomini bethu all those challenges ezibangela ukuba simke kuwe siyochitha Thixo lamandla ilifa lethu kude kuwe. Help us Thixo lamandla okokuba if and when it happens okokuba siwe endleleni
we may remember that we have a loving Father who will not forsake us nor leave us. Sisikelele Thixo namandla xa siza kuphuma sibheke kumakhaya ethu. Asazi Thixo namandla ukuba silindelwe zintoni na. Kodwa ivumba inkosi sicela uhambe phambili ezindleleni usikhusele, khusele Thixo namandla nasile bephumile enkonzweni. Bayokufika emakhayeni bengabaphilileyo. Sincede ivumba inkosi siphinde sihlangane kwakhona kule ndawo Thixo namandla ibizwa ngegama lakho. Ngalo lonke ixesha ivumba inkosi siphethe into xa sisiza endlini yakho. Sikelele ivumba inkosi abantwana bakho obaphathise umsebenzi wakho, okuba bakhokhele ibandla lakho. Ekutyhafeni Thixo namandla, ekudandathekeni kwiintswelo zabo, may you provide them because sustain them, give them Thixo namandla courage and hope, ubagcine ngamaxesha onke. Zonke izinto sizicela egameni lenkosi yethu. Ngathi ufefile Nkosi yethu uthando lukaThixo nobudlelwane kaMoya Oyingcwele ngaphumla kuthi sonke ade abonakale uYesu. Amen. Ngithabathe ithuba ndibulisa ibandla igama lenkosi Yesu. Amen.